Eelmises arutuses me keskendusime fenomeni, mingi nähtuse, asja ja protsessi eristamisele ja püüdsime selgitada. Miks see vajalik on? Me vaatasime ühtlasi ka, et kuidas analüüsida. Vaatasime seda, et fikseerime analüüsi objekti, fikseerime, mis see on, kuidas see tekib, kuidas see funktsioneerib, muutub. Ja millest ta sõltub ja mis sellest omakorda sõltub, tekis nii 1-2-3, 1-2-3 loogika. Kuidas veel tuli? Õnnestus. Ma loodan, et õnnestus. Ja kui ei õnnestunud, siis tuleb jätkata. Ja arvan, et mitte kunagi ei saa küll, tuleb kogu aeg harjutada. Ja üks huvitav asi on. Ma loodan, et te olete minuga kõik nõus, kui ma ütlen, et me kõik peaksime ennast seadma vähemalt 4 rolli praegu siin mõtiskeldes, kaasa arutades minuga. Esimene roll on niisugune üliõpilase roll. See üliõpilase roll siis tähendab? See tähendab seda, et tuleb tähelepanelikult jälgida mõttekäiku, märkmeid teha, kui vaja siis ka enda jaoks ja küsimused välja märkida ja endale edaspidi vastused otsida ja enne asi endale selgeks teha. See on niisugune üliõpilase roll. Teine roll on niisugune tööalane roll. Igal ühel on ju oma ülesanded, oma kohustused, oma sellised eesmärgid, mille saavutamine on ette nähtud ja kus tuleb professionaalselt tegutseda. Ja selleks, et olla küllalt heal tasemel, no siis peab ju oskama mõtelda ja oskama analüüsida, sünteesida. Nii süstematiseerida ja klassifitseerida. Ja ühesõnaga peab. Ja nüüd kolmandaks rolliks, mida ma arvan, et kõik saavad olla korraga ühel ajal, on õpetaja roll. See tähendab, et seda kõike, mida me siin praegu käsitame, oleks vaja käsitada kellegi teisega. Ja tõesti, selgeks saab asi. Alles siis ja enamasti ainult siis, kui õnnestub seda sama, õpetada kellegi teisele. Kui temal tekib juba, ahaa, vaata, soo, või. Vaat niisugust hääli hakkab tegema. Siis hakkab endale selgeks saama, temal veel ei ole. Ehkki ta arvab. Tema saab selgeks, kui tema omakorda kellelegi edasi õpetab. Ja niimoodi, õpetades teisi, tegelikult inimene õpib ise. Hambamehed teevad selle kaabla sageli nalja, et nad, kes ei oska, see õpetab. Ei ole, muidugi, ongi õige, peabki. Aga ise, meil on ju konspekt, meil on kõik olemas. Me saame ühe silmaga olla märkmetes ja teisega selle inimese silmades, kellega me pärast vestleme, arutame seda asja. Ja tõtelda ei ole ju see mingisugune viimane tõde vastupidi. See ongi nüüd 4. roll, sest vaja on olla ka uurija, otsija, avastaja, sest mitte keegi, mitte kuski, mitte kunagi ei saa anda nüüd niisuguseid tarkusi, mis on võt viimane. Viimast ei ole. Kõik muutub ja täiustub ja iga teadmine on omakorda eelduseks edasi mõtlemisel ja siis me avastame jälle uut ja see uued teadmised avardavad ka kogu nägemisnurka ja mida paremini me oskame näha, vaadata seda suurema tõenäosega näeme ka ju. Ja mõni vaatab kogu aeg, ei näe midagi, aga selleks, et näha, siis peab valdama mingit teooriat, mille raames saame interpreteerida, looma omale mõttekujundi ja selle sees hakkab paistma ja siis üldkeskastme konkreetteooriad seonduvad mõttemudeliteks, mis annavad keele ja selle keele varal me saame aru teistest ja teist saavad meist aru. Nii siis keel, veel kord keel, mis oli kõigepealt sõna, mõned. Ja mõned süüdistavad mind, et on natuke liiga palju, peal on tähelepanu keelele. Ei, see on lükkan tagasi niisugused märkused, liiga vähe keelel. Emakeelest tähtsamalt midagi ei olegi. Ei ole. Järelikult peab seda valdama, see peab hoidma nagu silmatera ja tänu sellele
tekib meil üldse võime arutleda ja ka teistest rahvastest aru saada ja teistes keeltes kaasa mõelda. Aga emakeel on see aluste alus. Aga nüüd lähme inimese juurde. Inimene. Meie ise. Ja teised inimesed. Väärib erilist tähelepanu, sest just inimene ongi see subjekt. Edasi juba inimeste kogumid, mitmesugused kogumid, formaalsed ja mitteformaalsed kogumid, suured ja väiksed. Aga need me vaatame allpool. Aga kõigepealt nüüd inimene. Inimene kui, ja nüüd hakkab vaatepunkti vahetama. Mäletate, eelmine kord me vaatasime, et peab nüüd püramiidi puhul, peab küllalt palju vaatepunkte olema. Missugused vaatepunktid peaksid olema meil selleks, et inimest näha, et näha ise ennast kasvab. Esimene võiks olla kõige lihtsam. Indiviid. Me kõik oleme indiviidid. Nüüd tege indiviidi karakteristikute ammendav loend. Pange kirja kõik indiviidi tunnused. Siin on kõige lihtsamad tunnused. Sugu ja vanus ja pikkus ja ümbermõõt. Habeme värv. Aga ja nõnda edasi, nõnda edasi. Nii siis, aga ka kinganumber ja passinumber ja seal isikukood ja need on kõik indiviidi tunnused. Millega need on need tunnused, mida siin seal kirja pannakse, mille põhjal mingit statistikat. Aga nüüd võtame teise vaatepunkti ja see on vist küll kõige keerukam objekt siin ilmas. Mina ei tea midagi keerukamat. Mõni tahaks ütelda, et see on mingi geen või rakk. Ma arvan, et isiksus. Isiksus. Lõputu ja piiritu. Inimese isiksus näitab tema sotsiaalset kvaliteeti. Ja nüüd kodune ülesanne on teha isiksuse karakteristikute võimalikult terviklik loend. Otsige sõnaraamatutest igasugustest, mis vähegi tehke kõigepealt oma peaga, seejärel vaadake veel siit ja sealt ja siit ja sealt. Püüdke teha nii täiuslik loend, nagu vähegi suudate. Pange endale hinded ära, kuidas te ennast hindate kõigi nende karakteristikute osas. Seejärel vaadake, kuidas teis on, vaadake, kas teil, kuidas varem oli, kas te olete läinud natuke täiuslikumaks või olete alla käinud. Vaadake, kas on julgust hinnata. Ma ei arva, et oleks vaja paluda, et keegi teine teid hindaks. See on suur tõenäosus tülli minna. Aga, ma ei tea, võibolla on nii hea sõber. Aga igatahes püüdke analüüsida ennast kui isiksust. Ja vaadake, millest sõltub see, et on mõningad puudused ka isiksus. Tuleb olla küllalt aus ja õiglane. Nii, nüüd kolmas vaatepunkt. Me ei saa väga sügavale minna. Kolmas vaatepunkt. Inimene on rollide kogum. Me kõik oleme, elu kulgeb rollides. Ma kutsusin praegu olema neljas erinevas rollis üheaegselt. Aga täna on ju kõik olnud juba paljudes rollides ja veel edaspidi. Ja siin nüüd tehke oma aktuaalsete rollide loend. Millises rollides kulgeb elu? Igas rollis oleks vaja olla täpselt, mitte kuidagi moodi üle nurga, või täpselt. Isegi laval, kui näitleja mängib üle nurga, siis piinlik. Aga elus on samamoodi. Ja vaadake, kas teil õnnestub olla küllalt täpselt selles rollis, milles elu kulgeb. Pängem tähele, et igas rollis saab olla juhul, kui keegi on vastand rollis. Ja selleks, et olla oma rollis, aga vaja on olla just nimelt oma rollis, mitte minna üle teise rolli, vaid oma rollis. Selleks, et olla oma rollis, peab tegelikult hoolt kandma selle eest, et see, kes on vastand rollis või need, kes on vastand rollis, saaksid olla oma rollis. Kui see õnnestub, siis saad ise ka olla oma rollis, siis on hea, siis on võimalik õnnelik olla. Kui see ei õnnestu, siis kahjuks, siis on väga paha.
paljude egoism selles ongi, et inimene olitseb ise enda eest. Aga mitte selle eest, et teised saaksid olla oma rollis, tänu millele siis saad olla ka ju ise oma rollis. See ongi nüüd see paradoks, mida iga pea ei võta. See on suur kahju. Aga kui see inimesest aru saab, ja paljud sellest muidugi intuitsiooni varal kas või taipavad väga hästi, siis pole mingit raskust, siis on mõnus elada. Teistel veel rohkem. Kui inimesest aru ei saa, siis ta on õnnetu ja teised temaga tõttu samuti. Nüüd aga pangem tähele, et need rolle, need on vaja kergelt ja kiiresti vahetada. Mõni fikseerub mõnda rolli ja siis ei saa sealt enam välja ja see on tegelikult invaliid. See on invaliidsus üks vorm. No iga arst ütleb, et ei tea, kas see ikka invaliidsus on. No las ma natuke liialda. Nii siis ei tohiks inimene vermuda mõnda rolli nii, et sealt enam välja ei saa ja siis on kuri karjas kohe. Nii, mis veel? Inimene on staatusega. Igas rollis on meil mingi staatus, kõrge või madal. Kõrge staatusega isik on see, kes on autoriteetne, kelle arvamust arvestatakse, keda usutakse ja usaldatakse. Madala staatusega isik on see, kes on häbiväärne, kelle lähedus pigem riivab ja muudab ebameeldjaks. Aga see staatus kõrge madal, see on väga tähtis. Igas rollis on inimesel mingi staatus teiste silmis. Ja millest ta sõltub? Kuidas saavutada, et staatus oleks küllalt kõrge? See on nagu peegel. Terve elu lihvib inimene ja kui ta on, siis ta on. Aga kui puruneb, siis on killu puru ja siis seda enam taastada ei saa. See on see elu üks paradoks. Nüüd edasi, muidugi on inimene tööjõud, muidugi on inimene seal probleem endale ja teistele. Inimene on valitsemise objekt ja inimene on subjekt, kellest me rääkisime eelmine kord. Subjekti tunnused olid eelmine kord meil kõne all. Ja nüüd tähendab, inimene on erinevas vaatepunktist paistab erinevana. Ja igas tähenduses on inimesel palju võimalusi, ühtlasi ka piiranguid. Igas mõttes on inimene põnev nii käsitlemise objektina kui ka potentsiaalina. Ja selleks, et nüüd hakata käsitlema objekti, millele selle sama inimese aktiivne tähelepanu on suunatud, ja kus ta tahab siis juba tegutsedes edu saavutada, no selleks peame inimeste ennast kirjutama. Nüüd inimeste mingi kogum, mis on mitteformaalsel alusel tekkinud, on siis väike grupp, small group, kleine grupp, male grupp. See on termin. Mitte lihtsalt, et on väike, selles mõttes vähe inimesi, vaid see on termin. See on mitteformaalne, see on inimeste sümpaatia alusel tekkinud koostööle tuginev, ühtese usaldamise ja täiendamise ja rikastamise printsiibil rajatud grupp. Perekond on väike gruppi eri vorm. Ja aga ütleme, väike grupp tekib inimeste vabatahte alusel. Formaalsed gruppid, igasugused rühmad tekivad, need võivad ka väiksed olla, aga need luuakse kellegi teise poolt. Näiteks kooliklass või see on mingi meeskond, jalgpalli või seal võrkpalli meeskond või siis seal näiteks sõjaväes seal jagu või hallüksus. Need on ka ju väiksed, aga need ei ole väiksed grupid, vaid need on siis rühmad, töörühmad. Nendes kõigis on täiesti erinevad seaduspärasused. Ja paljud inimesed võivad ju koos töötada, tegutseda mingil muul alal, mitte tööd tehes, vaid ka uurides ja otsides ja luues, aga koostööd pole. Koostöö
üks sõna, selle, koos töötamine, teine sõna, teine asi, hoopis teine. Vajalik on koostöö. See on imetlusväärne tunne, see on see, kus inimene eeskätt loob eeldusi teistele edukas olemiseks. Ja see tähendab, aimab ette seda, mille poolest tema saab rikastada tervikut. Ja kui kõigil on see soo, siis sünnib ime. Siis sünnib hoopis mingi uus kvaliteet, milles igal ühel on küll väike osa, aga see, mis sünnib, see tervik, ei ole osade summa, vaid see on tunduvalt suurem. 1 + 1 + 1 ei ole sel juhul 3, vaid see on näiteks 10. Ja see on muidugi seotud sünergiaga, mida me juba eespool käsitlesime. Nüüd aga vaadakem, kuidas inimesed üksteise suhtes käituvad selleks, et tekiks selline koostöö. See versus sundus. Kui koostööd pole, no siis on sundus. Siis on kohustused, mida peab täitma mingis tähtajaks. Ja kui ei ole täidetud, siis saad seda, mida ei taha. Või jääd ilma sellest, mida tahad. Ja kui aru ei saa, siis küll varsti hakkad saama. On võimalik rajada inimeste suhted sunduse põhimõtte. Sunduse alusel. No ja kellele see rõõmu valmistab, ma ei tea. On võimalik kooliski korraldada niimoodi, et no nii, tule nüüd sina vastama. Ja nii, mida sa oskad? Midagi ei oska. Istu kohale 2. Järgmine. Ja kõik värisevad. Ja kool on üsna vastik. Võib nii teha. Ja kelle see vajalik on? No, kes ei tea? Milleks seda teha? Ma arvan, et kõik teavad. Kõik saavad aru. Ja päevast päeva ja peda jätkata. No. Mulle tundub see mitte ainult mõtetu, või küll sinna vastik. Võimalik on saavutada inimeste koostöö lähtudes huvist, ühisest huvist, ühistest aadetest, ühistest eesmärkidest, ühistest põhimõtetest, mida tahetakse koos järgida ja millele tänu sünnib midagi niisugust, mis on rõõmuallikaks endale ja teistele. Tahetakse luua midagi, enne olematut midagi niisugust, mis vääristab olemist siin ilmas. Ja see kõik on sisuline kõik ja see ei ole kellelegi teisele millegi näitamiseks ja näimiseks. See on olemise alusel, olemiseks, mitte näimiseks. Ja väikerühmas on vabandust, väikegrupis ongi olemisele rajatud. Seal ei saa veiderdada ja nägusid teha. Seal peab õigustama teiste ootusi ja teiste lootusi. Käituma kooskõlas nende ootustega. No võt ja niimoodi. Ja nüüd see koostöö kvaliteet sõltub sellest, milliseid eesmärke suudetakse seada, millisel määral suudetakse analüüsida senisega tegutsemise tulemusi ja tagajärgi, kuivõrd ausalt suudetakse neid hinnata ja kas on üldse kriteeriumid selle hindamiseks, mida tehakse ja mis välja tuleb. Kuidas tehakse ja mis sellest sõltub? Kas on ka kriteeriumid inimeste hindamiseks? Ja see on üks raske asi. Väga paljud inimesed arvavad, et nende peamine ülesõne ongi teistele inimestele hinnanguid anda. Enamasti on see liiga raske ülesõnne. Ma püüdsin öelda nii delikaatselt, kui ma vähegi oskasin. Enamasti on see konfliktide allikas. Ja eriti siis, kui kriteerium ei ole ammu varem kuskil fikseeritud. Muidugi, hinnanguid on tarvis anda vaatavad. Aga kordan, et see on väga raske ülesanne.
jaapanlased on sellega ka vaeva näinud, muidu nagu kõik teised, aga noh, nii idamaise mõtlemisega, nagu nad muidugi mõist on, siis nad ütlevad niimoodi, et see hindamine on üks kõige raskemaid asja. Peamiselt see tõttu, et kuskilt ei ole võtta neid inimesi, kes seda suudaksid teha. Selleks, et hinnata, selleks peab olema no vähemalt 3 eeldust. Esiteks, peab olema väga hea asjatundja selles valdkonnas, kus keegi tahaks seal teisi nüüd ja teisne tegevus hindama hakata. See peab olema ise väga hea asjatundja. Teiseks, peab olema suur süda. Te muutu nüüd mingiks väiklaseks norijaks. Ja kolmandaks peab olema ületaus. Et ei tegelikult millegi muuga kui tõesti. Ja selgub, et neid, kes nüüd, kõigile nüüd 3 moodust tulest koos ühes inimesest, neid on raske leida. Meil on sageli nüüd kontrollööle kõik kohad teid. Lihtsalt iga teine juba kontrollib. Ma arvan, et me peaksime selles punktis olema tunduvalt nõudlikumad ja nii enda kui kõige teiste suhtes. Mitte asuma hinnanguid andma teistele ja teiste tegevusele ja tulemustele, juhul kui meie ise ka ei oska. Ja nõudma asja kontrollööridelt igasugustelt, et nad oleksid tõesti tegelikult asjatundjad. Mitte ainult teoreetilises, vaid ka praktilises mõttes teaksid, oskaksid ja saaksid aru, oleksid haritud inimesed selles valdkonnas. Oleksid ühtlasi kogenud, sest ettenägemisvõime kaasneb kogemustega. Kogemuste tähtsus ei ole sugugi väiksem kui näiteks teadmiste või oskuste tähtsus. Ja see tõttu peab ka nüüd selles igasuguses inimeste ettevalmistamises nägema ette aja kogemuste kujunemiseks. Meditsiinis on, ei saa keegi iseseisva praktiseerimise õigust, kui ta ei ole vilunud kolleegi kõrval kogenud kõike seda. Läbi teinud selle praktikat. Merekoolis ei ole ükski inimene kapteni paperid noorele mehele, kes on eksamid kõik sooritanud, igas viiet saanud, navigatsioonis, loots ja igas asjad. Aga kapteni miks ei panda? Miks ei panda? Ei ole kogemus. Ta peab sõitma veel seal vilunud kolleegide käe all mitmesugustes rollides tuhandeid meremiile enne, kui ta on küllalt palju kogenud ja seejärel võib ta usaldada iseseisvalt tegutsema. Meditsiinis on inimese elu tema kätte usaldada. Enne me ei saa mingil juhul, kui kolleegid on veendunud, et ta on suuteline vastutama selle eest, mida ta teeb ja ka selle eest, mis välja tuleb. See on see uus kvaliteet inimese. Ja nüüd üks asja on, kui üks inimene jõuab sellesse kvaliteeti. Aga teine asja on, kui mingi rühm jõuab sellesse kvaliteeti. Näiteks opereerib ju brigaad, kus igal ühel on oma roll. Koolis, ega see üks õpetaja ei saavuta, on õpetajaskond, kes on seal terve hulk õpetajad, kes vastastik üksteist täiendades kokkuvõttes peaksid saavutama, et kui on haritud inimene. Ja see on hoopis teine ülesanne. Kui tunni on, keegi võib ju seal tundi anda, aga kuidas haritud inimene tegi? See on hoopis teine küsimus. Ja kodus on vanematel ju ka niimoodi, et keegi ei saa ütelda, kes siis tegi seda, nüüd andis seal midagi. Midagi ei saa öelda. Kodus on võimalik luua eeldusi, veel kord eeldusi. Aga mis välja tuleb kokku võttes, on see selgub mõne aja pärast. See selgub selle järgi, kuivõrd see tulemus sobib sisendiks sinna, kuhu ta on mõeldud. Kui koolis lõpetaja sobib edasi õppima, sobib tööle, sobib looma oma kodu ja perekonna, sobib elama ühiskonnas ja kultuuris, saab hakkama
nii erinevates rollides, sel juhul haritud inimene. Aga kui ta ei soobi mitte kuhugi, no kas siis võib öelda, et õpe kulges korralikult? Ei saa. Siis tuleb öelda, et praak. Aga mille kohta? Lapse kohta või? Ei ole. Selle protsessi kohta, kus ta tekis. No nii, ja samamoodi on meditsiinis, samamoodi on tööstuses, samamoodi on igal pool. No, me praegu siin saame käsitleda mõtlemisviisi, aga kodune ülesanne on nüüd analüüsida kõigepealt ennast, võib-olla ka enda lähedasi isikuid, mõelda igaühe meie, igaühe isiksuse peale. Isiksus on kordumatu, ainulaadne, imetlusväärne, unikaalne. Igaüks peaks olema niisugune isiksus. Subjektina ta on aktiivne alge igasugustes protsessides ja saavutab edu ja analüüsige nüüd, millistes protsessidest osalete. Kolmas ülesanne, vaadake, missugused on need aktuaalsed rollid, minu aktuaalsed rollid ja meie aktuaalsed rollid, sinu aktuaalsed rollid, vaadame, kuidas nendes rollides elu kulgeb, kas saadakse hakkama, kas staatus on küllalt kõrge. No ja siis, vaadake merele, kuidas tööjõuna kvaliteet tundub olevat, kuidas saadakse, tullaks toime kõige sellega, millega peaks toime tulema. Ja avastage nüüd ise oma nõrgad kohad ja suhtiselt tugevad kohad. Erilist rõhku peab pöörama sellele, mis on tugev. Seda peab hoidma, tugevdama, kindlustama. Ja muidugi mõista siis tuleb tegelda ka sellega, mis on nõrk, täpsemini selle põhjustega. Nüüd no, soovin kõigile aega enese analüüsiks järgmise kohtumiseni.